Yun, humila. Tinamaan pala. Yun, oh. Lakas humila, oh. Oh, laki. Ay, janggoria ini, mga idol, oh. Lapad. Ay, malaki ito. Ay, sinabit na eh. Malaki yan. Ay, grabe. Look, kalapad na. Layo. Oh, yun. Mukhang tinamaan. O yun, puputok din kay Ash. Tura niya, wak. Oh, yun huli. Tinamaan. Ayan na ako. Sunalo. Nandyan na yung mga style. Laki, oh. Oh, laki na nahuli ni tinamaan yan. Tunay, yan. Laki, oh. Ayan, nakatama rin si Ash, oh. Ayan, oh. Daming isda mga idol. Balas. Palit balas. Yan, dami na mga idol, oh. Dami na. Yan, laki, oh. At yun na lang, ayan na sila, oh. Ang dami ng isda mga idol. Ito na, pumuti, oh. Ang dami ang dami nila. May tinamaan. Malayo eh, oo. Ah, may tura niya. Ay, tinamaan pala. Yun, humila. Tinamaan pala, yun, oh. Lakas humila, oh. Oh, laki. Ay, janggoria ini, mga idol, oh. Lapad. Ay, malaki ito. Ay, sinabit na eh. Malaki yan. Ay, grabe. Look, kalapad na. Kalapad na tilapia, oh. Plapla, mga idol, oh. May kasama pang ano. Plapla, may kasamang sako. Ay, ito. Malaki ito, guys. Ito, malaki ito. Plapla yun. Uy, shush. Ay, taba na, guys, oh. Ito, tira nyo yung kay Ash. Kuliah. Ang daming tilapia. No, sandalos na rin, kakulda. Kalaban. Ganda ako, pinamuna ko ito na. Ginantano na. Lalapad, oh. Grabe. Grabing tilapia. Meron tayong taga ano ng balas. Time check tayo mga idol. Ah, oh, 8:39 hanggang alas 9. Yun, lapad yun, lapad. Yun, sa pool. Talagang aangat na sila dyan mga ganyang oras. Ayan, humila, oh. Humila yan, tinamaan. Plapla na naman to mga idol. Yun, oh, lakas humila, oh. Alam mo yung plapla eh. Lakas humila. Sinasama ako. Sinasama yung ano, sinasama si paring Wak. Ayan na, iangat na. Ayun, laki, oh. May hila. Lakas humila. Plapla ulit. Laki. Ang daming lutang. Solid. Grabe. Sus Mariosep. Tilapia. Pangalapad na. Grabe lang. Plapla.